안녕하세요. 오복만세치과입니다. 턱관절 통증이 있다면 아시죠? 턱관절은 바로 오복만세치과입니다. 오늘은 턱관절 통증이 자연스럽게 낫는 경우의 턱관절 사례를 살펴보도록 하겠습니다. 왼쪽 턱관절에서 소리가 나고 통증이 있어요. 입을 조금만 벌려도 아프고 씹을 때는 통증보다는 덜컥덜컥 소리가 나요. 어제 저녁에 밥 먹다가 갑자기 이렇게 됐어요. 이런 건 처음이에요. 오른쪽은 괜찮아요. 두통도 좀 생겼어요. 턱에서 찌걱찌걱 소리가 나요. 대부분의 턱관절 환자분들은 턱관절 근육을 적절하게 풀어주고 턱교정을 하게 되면 매우 빠르게 회복되는 특징이 있습니다. 턱관절 중점진료 오복만세치과에서의 턱관절 검사 후 턱관절 치료를 고민해 보시겠다고 하시던 환자분께서는 일주일 후 전화통화 시 하나도 안 아파지셨다고 하셨고 실손보험 청구를 위한 서류만 요청하셨습니다. 오복만세치과에서는 턱관절 통증은 마치 손목이나 발목이 삔 것과 비슷하다고 설명드리고 있습니다. 손목이나 발목이 삐었을 때 자연스럽게 낫는 것처럼 턱관절 통증도 자연스럽게 낫는 경우도 존재합니다. 턱관절 통증이 있다면 아시죠? 턱관절은 바로 오복만세치과! Hey there! It's O복만세 Dental Clinic. If you've got temporomandibular joint pain, you know what I'm talking about, right? For temporomandibular joint issues, it's all about O복만세 Dental Clinic in Guro Digital Complex, Seoul, South Korea. Today, let's talk about a case where TMJ pain got better on its own. My left jaw makes noise and hurts. It hurts even if I open my mouth a little, and when I chew, it makes a clicking noise more than it hurts. This started suddenly while I was eating dinner last night. This is the first time this has happened. My right jaw is fine. I also have a bit of a headache. My jaw makes a grinding noise. For most patients with temporomandibular joint issues, proper muscle relaxation and jaw correction can lead to a speedy recovery. After an examination at O복만세 Dental Clinic, the patient decided to think about the treatment. A week later, during a phone call, the patient said they felt no pain at all and only requested documents for insurance. At O복만세 Dental Clinic, we explained that TMJ pain can be similar to a sprained wrist or ankle. Just like a sprain can heal naturally, TMJ pain can sometimes get better on its own. You know about temporomandibular joint pain, right? Temporomandibular joint pain is right here at O복만세 Dental Clinic in Guro Digital Complex, Seoul, South Korea.